Pertama, kita siapkan bahan yang akan kita buat, yaitu racikan pakan lobet supaya ngekek panjang dan juara lomba. Kita siapkan bahannya terlebih dahulu. Yang pertama adalah bahannya kenari seed. Kemudian yang kedua adalah millet putih. Selanjutnya yang ketiga adalah millet merah. Kemudian yang keempat, kita siapkan juga minyak ikan. Selanjutnya yang terakhir, kita siapkan madu. Kita siapkan yang pertama adalah millet merah. Kemudian kita campur juga millet putih beserta kenari seed ataupun biji kenari. Setelah pakan bijian sudah bercampur, kita aduk rata sehingga bercampur dengan sempurna. Kemudian biji yang tadi karena masih kotor kita cuci untuk mengambil biji yang berkualitas. Biji yang mengambang itu hanya ampas ataupun sisa yang harus kita buang karena nanti itu tidak dipakai, atau biji yang kosong ataupun ampasnya. Kemudian kita tiriskan supaya airnya kering. Selanjutnya kita taruh di koran di tempat terbuka supaya airnya berkurang ataupun hilang. Kemudian selanjutnya kita campur cairan madu. Kemudian kita masukkan juga minyak ikan. Kemudian kita aduk rata sehingga bahan-bahan tadi bercampur dengan sempurna. Kemudian kita siapkan penggorengan. Nyalakan api secukupnya, jangan terlalu besar ataupun terlalu kecil. Kemudian masukkan bahan-bahan tadi yang sudah kita campur, kemudian kita goreng. Tujuannya supaya bisa bercampur dan melekat di biji-bijian tersebut. Kemudian pakan racikan lobet sudah jadi karena mengandung minyak ikan, madu, sangat bermanfaat sekali buat burung kesayangan kita, terutama untuk lobet yang harus mempunyai stamina. Dan itu tadi rahasia racikan pakan lobet supaya ngekek panjang dan juara lomba. Demikian sahabat Kicau Ma Indonesia, sharing video dari saya, semoga bermanfaat dan sampai jumpa.